Kenya mbethie tondu riri uni mathama we Gomero yani no ikara guku kwa thiko icio ngoma nduri hakiri thiko ithatho ikara guku ni uraria ni uranyo no gutire kindu kingi urenda gwika nduri hakiri muthuri uyo pesa utige na ti sitaki kwa nini yote pesa uache hapa utige pesa thaisi ndegikeno pesa ihenya ndogera gwakwa service yani goyagera magoro yani ukaigera ore othe kwenda timwona kinya thutha yani nimekupea style zote and then saizi unataka kutoka bila kunilipa pesa haraka. Hihi ni urenda broti ya kurima kana ya gwaka nyumba ciaku kiumbe kana cia gukomborithia? Twina broti cumbe makutano kilomita o 2 tu kuma Mombasa Road. Broti ino ni 50 by 100 na irigainie na cukuru wa St. Teresa Dreamer Girls Secondary School. Broti ino turendia 1.3 million na ina ready title deed. Tuhurire namba ino ni 0738 222 979 kana utwandikire ndumiriri WhatsApp namba ni 0771 285 852 tugutware haria broti iri. It was really enjoyable to have you by. Yeah. You may enjoy. Ilikuwa tamu. Leo ule. Reke ngwire. Thiko icio ithatu ri. Ona ngoinuka ndi munogoku. Walikuwa wapi? Kwaje mahindi guku ri. Wewe umenipeleka. Siku 3. Hey, sina nilikuwa nimekumiss. Siku 3. Hata kwanza niveke hizi nguo poa. Siku 3. Hey, mchezo. Riding, bicycle riding. Wewe hapana mchezo. Hapana mchezo kwa sababu nilikuwa nimekumiss by this sweetheart. Yeah, thank you. Okay, thank you for the service. Andrake haka mugongo haraka aturagira. Hey, that's your Ndigiro de konyako nyecheketa tusoma takenda kaodo ko. Nakuona. Acha hizo sendo ulinifunza. Leo ule tone mandere. Ukinjitikirie riu ni undu wa ndigicoke ni undu wa wira. Nikiguthie. No muhakathie. Si tulianza hii mambo Friday. Na sasa ni Monday. Reke riu tuambe tucoke wira-ini. Tiga guthie. Na reke thie. Njitikirie tuthie. Njitikirie tuthie. Alafu ri. Tudoraki ndabathire. Kokende goko. Kago hiyo ni gutiga ate. Tondu riri service nimekupatia vizuri from Friday. Okay, ndio guwaidere. Agikoni guthiere muno ndakiguraga nari kanyamu thiko icio ikara guku umekula umekunywa umelalia shit safi muno ndakiguraga nari ona kanyamu ndakono toto hatiri handu harandikitwo ati no muhaka ngure nyamu cia guthambia mariri hatiri handu turaiguithaniirio guo ndatigira kanyamu reke nyambe thie tondu riri uni mathama we Gomero yani no ikara guku kwa thiko icio ngoma nduri hakiri thiko ithatho ikara guku ni uraria ni uranyo no gutire kindu kingi urenda gwika nduri hakiri muthuri uyo pesa utige na ti sitaki kwa nini yote pesa uache hapa utige pesa thaisi ndegikeno pesa ihenya ndogera gwakwa ngure service yani goyagera magoro yani ukaigera ore othe kwenda timwona kinya thutha yani nimekupea style zote and then saizi unataka kutoka bila kunilipa pesa haraka. Saa hizi na nisiongea tena uhe pesa kana boniora gogo ikatha ici gotinia ciothe ndimo hawe ko ura hatiga kabanga sire kabande na cio ngima sasa reke tuiguithanie hapana abotie kuhaicwo ni pressure ngoja kwanza wacha usihaicwo tafadhali reke ngoiguithie reke twarie ndenda twarie ta andu agima niguo Friday no werire uri ungi ni aramisi uri ungi ni ndakomisa tatu ndendaga ujike service haya tume hau nie ngetiga mawira makwa ndarithie Friday Githumo wira wa 10,000 nejuwi ngihenania wira-ini ngiuga atiri ndigũthie wira ucio ni guku ngoka Friday rucini ri ngiuga ndirenda guthie ndauga ndirenda guthie no wangiririe thie ni twarie ma ni ndakugiririe tondu tutiarekanite service ira twagite ati ni tugwika kaya kagwo thikwe mu mabeganire thikiriria ndokira Friday rucini
ndina iroruha Saturday ndatinda niguo Saturday ndiathire kundu mimi nikakupapasa vizuri service nikakupea vizuri ngikwira atiriri hwaini reke nyinuke hwaini no wagiririe nyinuke hwaini no ni tondu ndia kuiganite ndagikomisite wiki ngima haya hiyo ni saa to jioni Rũcinĩ rĩ ngikwira atiriri ni ndirathi kanitha he kundu tuguthiaga na athuri a kanithai na kwanja handu nginya ndarihitwo nduike MC no wagiririe thi no ni ndagirie ndirarega wani no riguria atiriri ona ndarega guku ni kundu gwa kumona koro aya tuthie kahora asa iyo ni Friday ngite wira Saturday ndiathire kundu Sunday ndiathire kanitha ni wahoire nyumba oki thaisi ri ni Monday ni uragiria ukanjira atiriri sincerely we orore unyanange sieka guku maru isitoshe niliacha bibi na watoto juu nikuje nikufurahishe sina uliwapea pesa na ngikoni urigwe ciga stari na hinyari no nguroko cingukugurira nyingi ucio nigetha uthina ugie hinya acha thikiriria sasa hii ni Monday nafaa kwenda kazini na saa hii unakataa kabisa seriously they sacrifice it kuma Friday we angalia vizuri hapana angalia from Friday sikuenda job Saturday sikuenda job Sunday sikuenda kanisa hii ni Monday na unataka nikuachie pesa na kubuka ni nani aliita mwingine ni mimi niwe uliniita Ruru no wagiru ni kuri hogi nani anafaa kulipa mwingine na mimi momothe nini we hakuyo gote mucio na mutumia ginya thimo mandura munyitira alafu kanitha no ntwahoire sade guku kanitha guku alafu then tugika service alafu no wagiru ni kuri hogi tamaka nini ke gutumire ngirigire ndina cio haha no cima cia kiama gutumire igire uhoro iye korete asa nie ndungindumira ngiri igiri huwezi nitumia 2,000 niki imagine ukindumira ngiri igiri Friday ndaruzire wira wa ngiri 10 10,000 Saturday rũcinĩ rĩ ndokirire maguru makinduraga etiguo saa hii sina bonu maro juu ya ile mchezo umenipea umenitesa miguu hapa imeumia kwingine niko na bruises alafu sasa unipatie 2,000 asa digite tegeneza hizo pesa ndio akinya gugithie thibitari ri na kugura ka glucose usona sone tudhuiti kitonya mutwa sukari girida ni stile sawa Manjike idano asa girida ri aki sincerely huwezi nitumia 5,000 urenda kibasi tathikiriria cheki hii risk ndio nikuje nikufurahishe niliacha bibi na watoto negu ta imagine wanengera ngiri 5 mutumia he indo ciake ekunjira atari ciana icio ri he kindu ikunjira dadi hatukuwa na hii no ndecigurira shopping mutumia ni ndimuhe shopping yake ni mana ni urarucire wira wa pesa joke ndirarucire wira wa pesa nyingi sasa tamaka ucoke une ngiri 5 okitogikia atiriri nyabatiri no ndwaga shopping guthiga thibitari na irio raruzire gwikiri 15 ni njega no ti njega niki imagine ngoragwo ndina sukari imagine mzee akona sukari unamforce akuje kwako Friday na akona sukari hakuna kitu amejiduga wanajidugaga sidano Saturday hakuna insulin hakuna nini alafu sasa huyo mzee service akakupea vizuri in top of that niko na diseases zingine kama elephantiasis miguu yangu imeviba naona na nikio jitagwo jogu because miguu kuviba kila mahali unaona alafu sasa unipatie 15k ndinamenyaga tundo ngemotakire wajira ugo kagutumira icio 15,000 then guheka bonus kanini gakiria ga service asa tutirari horo wa service niĩ ni umenye uria gwika tondu 15,000 itira igana basi nyone kadina
ona yoyo ona ndogero mbeca ingi cia tumo kuma kambuni no ici ni cia kiama no njitoni go guess kinya 22 kogo ngiri 20 courses ciaku igere cia kuruta icio ni horo then gweka bonus asa nasa gutingithii uguo atire ni ndungihe ngiri 22 tondu riri ta imagine una deal na mtu akona haya magonjwa yote from Friday alafu sasa ukakosea ukanunua Viagra tukanunua Viagra kubuka Viagra ithukitie Athurigana ni Athurigana majuite Viagra makakwira nyumba aingi muno ucoke gutwikia atiri Muthuri ucio ri arakwiriire nyumba ya Muiritu ucio na tondu arakwiriire kou ri no guthie thiini kaine ni madingio ho maisa ho maisa nigu na njira nguhire ndiragucave riri andu mangorete guku ndi mukuri gugutwika no wa muraga ni ma uikio ku ucoke undumire ngiri 22 haiwezekani ni kinya ngiri 30 kaire ke madure tondu ni warandite ni kinya murimu ure wa kwegetha ma tamaka nianze kwegetha nyambie kuruta mihoyo guku nianze kwegetha alafu nikufe mane ni kinyitu no nginyitwo ucoke undumire mbeca ta icio pana ongeza kakitu ongeza kakitu kombero ni kiria ni app cia kiria kopa hizo app zote zifike 30 zifike 30 hata kama zote ama kufuliza pia at least zifike 30 siwezaki kufuliza limit yangu nilikuwa nimeweka kwa biashara yenye ulisaidia ainoba mahefote ito togutumira cithate fayo horere ni sawa tumasijira kwegetha kahorere tuo tumasijira kila 072 kiss inde dokio no wengi adesiana papa sia kudoka afudi bioni toma jogu yes nisigira kai mama ni story bibi madima na uru ani kai madima na uru neguo nani harenda misi service yako service si lazima kila ati sisi pia tunawalipa kama ni wewe unahitaji service na umeniita unaniitisha pesa za nini ni ma twarithie kereu wewe na game hapana mchezo hapana cheza na sisi ule na hatiri ndoge ni sawa asante sana next weekend ukiharire ukatuthiko tuingaige ma neguo thukomire nimethukoma yani sisi yani mwanaume hajaniachia kitu mimi ndiye nimemtumia pesa sisi madem na Pekejeng wewe Pekejeng lakini sitawahi kuchukia mimi nakuaga na elephantiasis miguu kwingine ime I'm holding I'm holding sawa nigu joke niire nyambie kwegetha ore twina nianze kwegetha muhuyo ri I'm holding ama nikat makira tu ayaga kinya riano ni nigukoruo okay let's go